Usted tiene razón, la calle no es pa' palomo, es pa' tigre, no es pa' pariguayo. Atento a mí, que loco. Dice, de tanto que rapeo en la lengua me salí en callo. Estos raperitos chequean como yo lo callo. Y que estaban filmados y lo engañan por pariguayo. Ustedes nada más está bueno que caigan presos en la calle. El Lámpago Hernández no sale con ya veneno. Aquí tengo una tacata que les billeta el veneno. No salen conmigo ni mandrake ni sin freno. Mejor busquen sus cartones que le están pegando cuernos. Entonces pregunto, ¿dónde diablo que está el pote? Que no está sonando, en la boca le puse un cote. Yo vine revelado y cojo cualquier rebote. Crúcense conmigo que le voy a partir el cocote. Le voy a montar la neta. Nunca he visto firma y yo tengo mi jipeta. Y ustedes de cacarao, lo que son tres sobatetes. Que yo me paro en 30 esperando que uno tire para yo darle su respuesta. Es que esto no está dejando. Los raperos del alma y toditos se están tirando. Tienen que darse banda porque aquí llegó el comando. El que va a tener sonido y le va a aplicar los rangos. Atento a Luis. ¿Qué es lo que es? La sonido de pistola, el ataque. Eso es lo que viene. Cojan ese fuetazo para que vean que lo que es. Serie 48. Y la sonido de pistola, el ataque, me quité.